Halo, jumpa lagi dengan saya Sul Generation 57. Perbaikan kali ini kita ada mesin pembagi roti dengan keluhan mendengu dan bergetar. Penyebab mendengu dan bergetar itu disebabkan adalah kontaktor ini ya teman-teman. Maka daripada itu kita harus ganti part ini atau kontaktor ini dengan merek Mitsubishi C11 atau C10 ya teman-teman.